Tuáñra monnami niyat goríba. Añára hoóidde zein ehón lega mátor loi añára ere, añára zimmadar no, tuáñrar gulam. Wallah billah no, zimmadar no añára. Añára tuáñrar gulam ókkol, añárar zimmadar ókkol asé de, iín bekkúnore hoóidde kiyán hoilé, onora Allar waste madrasa iánore fit no diba. Ó mor fara mujja bái ain, zedin madrasa iánore fit diba, mone goríba edin terfalor bacát zaiba. Welcome to MS Arakani YouTube channel. Please subscribe MS Arakani YouTube channel and hit the bell icon. Mor murubbi ól, mor faijja ól, onora bekkúnore mui aros gorómor. E madrasa ián onorar zindigir ekkán serat, onorar farar hefazotor ekkán kire boton, boton ibare onora kisti buzori táko, ibar boton e no diyo, boton e dile motto zulumor midde raikko zaibo goi, bái zaibo goi. Etolla mor bái ain, onorare mui arekbar homor, hás gorí din, mor bar kule bái ain asó, añárar murubbi ól asó, Saudi Arob asé, Saudi Arobottún hoggwá maincór nam dórom, añárar Háji Nozir sáb asé, añárar Háji Jafor sáb asé, onora Saudi Arobor murubbi, Amerikar mazé añárar Mastor Nur Muhammod asé, Malaysiar mazé añárar Datul Jafor bái asé, mottú añárar nam ókkol yad no goré, añára bout bái ókkol asó. Onora age bendilla madrasa iánore nezamor sáte sibi dóijje, madrasa iánor mazé onora maincé zeén hoibo houk goi madrasare fin no do, onora muúntu yó e bosór héndilla madrasare sibi dóriba buli mui acá gorómor. Aró hás gorí añárar Mastor Nur Muhammod, tuñí añárar lekká guccá mikká óile óit faro, añárar kurbani hom, tuáñr kurbani beci madrasar mazé 2-3 bosórot. Tuñí hessá añára goto bosór gura solaiyó, e bosórot tuñí zodi age zendilla madrasalla kurbani diyó, tuáñr femili bekkún loi, e bosór héndilla ki diba buli, kurbani diba buli acá gorómor. Añára zodi añár torfóttu zodi din bar kula asó, de bái, ere kula asó, bútore gunore lot faile bout dóri maf saá bilaiyó. Ar háte añárar kula sabo óiba, madrasar háte re. Háttú bout dóri maf saá buli kula sab dahái diyó, to madrasa ki óile zogói? Kissá no zogói. Bútore asé de inottú bout dóri maf saá bili madrasar dil hóraf goijjé de óile. Bar asé de inore añára maf saibálla non no fai, onorattú añára maf sai. Añára tiañr faáñrot nai, añára raika affui ziba asé, añára uccura affui ziba asé, añára tiañr faáñrot nai, añára kire hókumotor faáñrot nai, añára bana nezam nan gorí di ar gulami gan goríballa zaga iánor mazé aigiyí goi. Mor bái ain, onora bekkúnottú maf son, onora madrasar farar hóraf hotá bar kule hoi, 1 lak tiañ doiya, 2 lak tiañ doiya, dillan hóraf no goijjó, 10 lak tiañ doiya, dillan ki no goijjó, hóraf no goijjó. Age zendilla ratiya boile añárattú gok kúci zaito. Héndilla, wallahi, bekkúnore kúcir sáte añárar jolsagan, yar mazé 4 din táke, 5 din táke, bekkún ratiya ai murubbi ókkol ai onoralla saá fanir intezam goijjí, bekkún aiba buli acá gorí, incállah bekkún aiba né, onora zaiyum goi hobor. Onora añár hálot to zano, añáre 2023-or januarir 12 tarikor mazé añáre passport guri maijjé 200 gat, añí 4 góntar moto así. Héndilla to añár dilor mazé ekkán añí ki nai, maincóre bálai de gorí de. Bazu ottór mazé nezam goríbolla diyór galali gorá fore, beçe héndilla to sabor mara fore. Fore na ze? Onora no kella matro añár hotá golti ór niki? Bazu ottót nezam goríbolla ek balucor mazé táke de, nizor sinat bazi táke de, bibire foijjonto ki gorá fore? Sabor mara fore, ki goríbolla? Beci zodi tuñí norom óile tuáñr to hókumot gora muckil. Bazu ottót añára to tuáñr rastar lot fai, fotor lot fai, nezam zodi bebicá mikká laile dóñr diya fore, diyór bob bora fore, dilor mazé kessú rakí bob bora dino. Dilor mazé kessú rakí boi dino. Iín farar nezamolla decór hálot thík táibolla gorí de tolla, mor bái onora bekkúnottú maf sai, onora hás gorí Saudi Arobor bái ókkololla dua goríba, añárolla dua goríba de goríba, hás gorí Peramburor bái ókkololla dua goríba, tará beci, tarár beci kurbani asé. Añárar Molana Abul Hasan sábe Saudi Arob zai Nam sábor amolor mazé ei duita mosjid yián bainné de, aij foijjonto añárattú mosjid bana no goré. Iín bekkún zagá zagá Malaysia no accíl, America no accíl, bekkún zagá hon tará Saudi Arob lai de. Bekkún Saudi Arob lai de. Saudi Arob ehón to America neeli giyé goi, Australia neeli giyé goi, Canada neeli giyé goi. Zomin sor zomin Arkanor Peramburor mazé beci mehénnot goijjíl hon tará bóle Saudi Arobor bái ain de, Saudi Arobor bái ain de, Saudi Arobor bái ain de, Saudi Arobor bái ain, tuáñra zaga yiánor hás, tuáñra zaga yiánor sera, tuáñra gór bañí zar goi de, tuáñra duan fúrai zar goi de, añára dekí, wallah, billah, Allah goi de hoitte, waye tosmiya, baye tosmiya, taye tosmiya le, tuáñra añárattú beci fek fúle. Kiyá bóle, tuáñra añárar beci boro muhsin ókkol, tuáñra añárattú beci fek fúle. Tuáñra añára dua gorí, har wokto dua gorí, Allah tuáñrare nezamor sáte táibolla, Allah tuáñrare gór bari muhaiya gorí dibolla, tuáñra añára beci dua gorí. Etolla hotá céc gorómor, eddur last ottu mui ahéri alwida ottór mazé onorare añára mehénnot gorí, Añára goto bosór komiti no accíl, e bosór komiti bainná 31 dinna. Añára abar madrasar bútore añí cúmile aró fañs dinna bainní. Fañs dinnar mazé onora bekkúne fúnilo. Añí, añárar Molana Hashmutullah sáb, Molana Abu Tayyib sáb, Moloi Fozlul Amin sáb, añárar madrasar nazem bacíde Moloi Jamil sáb. Abar añára uggwá baáttu uggwá fañs dinna bainní. Añí ódode, kiyá añí bútore eddot, baáre eddot hísabe añí, añárar uggwá Dil Muhammod sáb, baade uggwá Abdullah sáb, añárar uggwá Azimullah sáb, añárar uggwá Ekamuddin sáb. Añára baáttu uggwá abar ki así, fañs dinna así. Ba komiti asé de, cura komiti asé de 31 zon, madrasar bútore nezami komiti asé de fañs zon, madrasar baáttun madrasare ókcok gorí sai táibo de hó zon? Fañs zon. Tiañ táibo ek zagat, hísab táibo dui zagat, tiañ táibo ek zagat, añára héen gorí aró nezamor sáte madrasa yián salu goijjí. Alhamdulillah, Allah e nezam yiánore baki rakí aró madrasa yiánore muúmikká loizók. Añí hás gorí aró cúkuriya ada gorí, óbe en ekko zetará aijja házir óiyo, aró onorar himmot afzaya gorí, zin añárar Dargawara fera murubbi gabilar ócora afri ókkol asó, ze thaimor mazé pablike honekkán ham goittí dóra, e thaimor mazé taáforola taakatola tó hoçé zaa foré, muúmikká zaa foré. Yián duniyar nezam. Hotá buzí faron no hotá nize. Zettór mazé jongo Mu'tar mazé tinnó sáhaba ki ói giyé goi, cóhid ói giyé goi. Tinnó boro boro sáhaba cóhid ói giyé goi. Héttor mazé musolman ókkole Hozorot Khalid ibne Walidore muúmikká tuli diyé, Allar nobir mimboror uore boiye, ebbe tane Jafor bin Abi Taleb cóhid ói giyé goi, Abdullah ibne Rawaha ki ói giyé goi, cóhid ói giyé goi, Hozorot Zaid ibne Haresa ken ói giyé goi, cóhid ói giyé goi. Ehón hóde musolman ókkole Hozorot Khalid ibne Walidore, Hozorot Khalide hóde mui 100 lorair mazé giyóm, Allattú magi de, Allah tui more serit tuli aró ducmonor tolowaror tole more sañsa gorá fai. Zedin morer hédin hóde, يا عين الجبناء, ó buzdil ókkolor suk, ó buzdil ókkol, mui Allattún jahador mazé zaibar cómot mazé bottí din magi diyum de, jahador mazé cóhid óibolla. Allah Rabbul Alamine more 100 lorai loi zaiba de. Allah Rabbul Alamine adiya more góror mazé cerar mazé moot gorer. Thík kiyá loi bái, jonge Mu'ta zeéñtte kayem ói giyé goi. Ettór mazé Hozorot Khalid ibne Walidore muúmikká di beça, Rosul loi kuso dur beci lamba sofor, mac foijjonto añçi zai, sáhabaye keram foóñiccé goi zaga. E zagar mazé Allar pegambore mimborot boi hoódde, ó sáhabaye keramor jamaat ól, Zaid ibne Haresa cóhid ói giyé goi, Abdullah ibne Rawaha cóhid ói giyé goi, tinnó komandar banai. Hozorote Jafor ibne Abi Taleb cóhid ói giyé goi. Musolman ókkole Hozorote Khalidore bekkúne mili aró komandar banai. Allaye Hozorote Khalidor átor mazé jonge Mu'tare fotá goríbo. Hotá buzí faijjó né ze, bazu woktot zeéñtte ki ói zagói, komzur manúic ókkol dai komzur ói zagói, dai nuksan ói zagói. Héttor mazé dai zin pawar ola táke, mosolan elaka hísabe, dec hísabe, ore hotá buzí faron né? Pawar hísabe, reka hísabe, oudu hísabe pawar ottú muúmikká dá foribo. Mosjid madrasa zodi sola muckil ói zagói de óile, pablik ókkole moloi ókkole fosad goródde óile, atarafar mazé zin pawar ola asé, hókumotor torfóttun salti gotara zimmadar asé, ítara tuwai legam dóri dila fore. No dórodde óile, ettór mazé zomin ki ói zaiboi? Fosad ói zaiboi. Hotá buzí faron né tolla? Añár gorí mui ókcor bain, añára cólega, Mangla giri ókcor bain, zin asé inore aros goromor, onora madrasa yiánor bokalla, onorattú mehénnot goron nan foroz. No goró de óile, zendilla nomaz kaza goríle onora kiyamotor maáno fiça háiba, wallah billah tallah, tuáñra madrasa yiánore ei dile, pablik fiça háibo de háibo, tuáñra raika fiça beci. Ratiya zodi tuáñra zar zar górot táibo, uggwá manúic zodi fotór mazé benezami dóra háile, manúic íbar zimma to tuáñra. Hozorot Umar ibne Khattab rodiyallahu taala anhu ekdin siddu ujja goromot, añár 5 minit age koi, thaim asé. Hozorot Umar ibne Khattab rodiyallahu taala anhu nizor kélafotor zomanat íba hono Umar, modoilla fosaiya no, modoilla niroc no, ze morottuaye Arobor dajomot 37 cán ki goijjé, azad goijjé. Kanai senen na, Islami nainge buli hoi, na se kanai, Islami nainge buli hoi, ala zinni ala yar tel bazar diya, ayaci goredde, ine bekkún Hozorot Umar mehénnot kamai adde. Hozorot Umare Arobor dajom fota goijjé, 37 cán ki goijjé? Fota goijjé. Hozorot Umare siddu ujja goromot sargu diya, sador bazar di. Hozorot Usman hoódde, Amirul Muminin, en siddu ujja goromot tona hoçé zor goi. Hozorot Umar hoódde, Baitul Malor uggwá uthá di giyé, íba tuaitó zomot. Allahu Akbar. Ó mor aziz taleb elom ól, ó mor ustad ól, mor madrasar mudarris ól, mor baijja decor baáror bái ain ól. Hozorot Usman Goni hoódde, Amirul Mominin, uggwá gulam kiyá no di fiçó fuaibálla? Etún mazé hoódde, ó Usman, kiyamotor moidan zeéñtte kaim óibo, Allah mottú sual goríbo de, kiyamotor moidanor mazé gulamottú ki no goríbo? Sual no goríbo. Zodi Baitul Malor zodi tiya nuksan ói táke, mottú sual goríbo de, gulamottú ki no goríbo? Sual no goríbo. Kiyamotor moidanor mazé inor tiya zin ókkol pablik de, in zodi nuksan ói táke, kiyamotor moidanor mazé pablikottú sual no óibo. Farar mazé in pawar ola asé, farar mazé in takot ola asé, hókumot ola asé, atar abar iyottú ki goríbo lage? Añí hoódde golot buli, muháddis dua asé, yar mazé ustad asé, fusár loiso. Añí maikor mazé sere sere hotá hoódde, ar añí barik buli hoódde no. Kiyamotor moidanor mazé sobse madrasa yar nuksanot dóri, fiça háibo de dar guara, hori gaibi de saram buru, boksu mara agge bar dahai to, hito rai ko tuli ke háibo. Fiça háibo kiya? Itarattu takot asé, itarattu pawar asé, itarattu boro tara no sole de tolla. Etolla mor bái ainol, hás gorí mor faijja bái ainol. Ahéri hotá onorare hoómor, onorar madrasa, onorar fara, onorar sera, onorar nezam, in onorar ze añára gosái di félai, añára gulam hísabe así, añára gour hísabe así, hádem hísabe así, egottor zinna komiti bani di, bare bar gorí añárar murobbi ól asó, onora tiya foicá etminan sóra di fariba, Allah billah tallah onorar uggwá tiya dóri no óibo. Nuksan no óibo. Héddur nezam, ehón raika fáñr uggwá hísab, madrasar bútore uggwá hísab, bade madrasar bade uggwá mastor sere raké, íbar fáñr hísab, tinnó hísab táibo madrasar. Onora uggwá tiya ki no óibo, nuksan no óibo. Onora itminanor sáte, kúcir sáte, jozbar sáte, jozbar sáte madrasar tiya di fariba. Mui céc gorí diyum, mor torfóttu zodi onora honó dile zodi age honó duk fodde onora bekkúnottu maf somon. وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Yar baade añárar muháddis sábe dostare fodilotor hotá hoi dua gorí mojlis céc gorí dibo. Añárar farek cúda din fuain ól asé, nizor baf ma loi zai dol óibo, nizor bái endor fúañti zaibo. Aziya tuáñrar matár mazé añára dostare fodilot tuli di de, tuáñrar matár mazé 30 fara Kuranor amanot ore tuáñrare ki goijjé, gosái di. إنا عرضنا الأمانة على السماوات, Allah Kuranor mazé, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Allah hoódde mui amanot ore, amanot se murad bohut tafsir kiya hai mufassirin ne. Amanot se murad Kuran bhi liya hai, amanot se murad mukallaf bish-shara bhi liya hai. Zikr bolte Kuran me, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض. Allah hoódde amanot ore pec goijjí, Kuran ore pec goijjí, asman ko, zamin ko, والجبال, pahar ko. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال, asman zomin ore, to Allah ye ekku pahar ore daki hoódde tui Kuran na gosí loi faribi na? Tara inkar goijjé, أن يحملنها وأشفقن منها. Dorai giyé goi Kuran ore gosí loi amma de, وحملها الإنسان, Allah hoódde insan ore ki goijjé? Gosí loi, Kuran ore Allah insan ore tarif gora to de, إنه كان ظلوما جهولا. Insan diba diba zalem o, insan diba diba ki o? Jahil. Cúrut hoódde, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. Añí Kuran ibáre asman zomin pahar ore gosái di, honikke no gosé, insane goijjé, tóile insan gom no hora. Ettór zimma de gom. Ora to Allah hoódde, إنه كان ظلوما جهولا. Insan diba diba zalem o, insan diba diba jahil o. Engalla hoilo, era to fator Musa, ora to lari bari. Allar Kuran ora to tarif goijjé, ora to Allah insan zati ki goijjé? Bonnai goijjé. Ki Allah goijjé de? O fuain. Allah hoódde tuáñra ettór amanot ore gosí loi ar amanot motabek tuáñra ki no goró, ham no goró. Ehón zaiba de foriba, kuliba de asór no asé, honikke no foribo. Hotá raitté óile mobailor mazé TikTok saibo, ustador hotá no manibo, honó uggwá ustad madrasar murubbi muntu goille farar murubbi salam no dibo. Etalla Allah hoódde, in zalem o, ine zalem hoódde, itar bútore adol goribar kabiliyot táiba de ki goré? Nizor nize zulum goré. Yá to Kuran Córif cíkka táiba de nizor koumore ki goré? Zulum goré. Juhula. Ite jahil kella hoódde Allaye, ite edún elom táiba de, ite yar motabek amol no goré, ite jahil hono ki nai, bekkon nai. Etalla mor azizor tuáñrar matár mazé añára, ibá dostare fozilot di, ibár les loi, Rosulor forir les loi badi giyé goi. Ibá tuáñrar añárar matár mazé 10 tikka bori, 50 tikka bori di diba, sát át dóilla laibo. Kintu ibá tuáñrare añára gosái di, añárar zimma ado giyé goi. Yar baade fori ibár hók zodi Kuran hók adai no goró de, tuáñrar sáza tuáñra háiba. Allah tuáñra bekkúnore yó nizor Kuranore hefazot goríballa toufik douk. وما علينا إلا البلاغ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.